An Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO sa Norte san Samar igin-organize an two-day event didto sa Barangay Airport Village Covered Court, sito Oktubre 25, 26, tuig 2021 para san senior citizens sa bungto san Catarman, Northern Samar. An PSWDO iginkondukto ini nga information sharing ngan practical skills enhancement workshop para san senior citizens tikang san magkadurudilain nga barangay san Catarman. Sa primero nga adlaw, Oktubre 25, an partisipantes igintutdoan san basic painting ngan ginpangunahan ini san local artist san Norte san Samar nga si Mister Matini Robredillo. Ngan sa ikaduha ka adlaw, Oktubre 26, an PSWDO iginbuhat an workshop para san handicraft making san mga senior citizen nga ginpangunahan naman ini ni Miss Ruth Bernadine Figueroa, an local handicraft artist sa Norte san Samar. An outputs san mga partisipantes mao an paintings ngan handbags nga hinimo san recycled rice sacks o sako san bugas. Tuyo sin sini nga aktibidad ig-introduce ngan ig-promote an entrepreneurship ngadto san mga senior citizen ngan matagan sin basic knowledge san generating income dida sa pagigin creative sin sini. An activity hugot nga ginsuportahan san provincial government sa Norte san Samar under sa leadership ni Governor Edwin Ongchuan dida san nakalinyada kanan probinsya development agenda an padayon nga progreso. Ako si Eugene Montaño Inano, media partner tikang sa Northern Samar para sa Birada Teleradyo reporting.